Ziecy uretuny przez Ruziańc. Franciszek Czerwionka urodził się 15 października 1937 roku w Przyjaźni. W wieku 4 lat został wywieziony z rodziną do Jabłonowa, a potem w głąb Niemiec na przymusowe roboty. Przebywał tam aż do 1947 roku. Franciszek odziedziczył rodzinne gospodarstwo. Ożenił się ze Stanisławą Trepczyk z linii Zakrzewa. Był działaczem społecznym. Przez kilka kadencji zasiadał w Radzie Gminy Żukowo. Co wamy najbardziej łestał w pamiątce z puciątków łyjne? Moi rodzice prawie sadzele wraci. Do późna, jaś do 10 wieczór, bo łebla to je długo widno. Oni przeszli do domu, a mama iść tej zacienia do chleba w kwerece. Dreciego dnia chca piec. Ty oni usnole. Jednym razem klepią na łekno i po niemiecku racią, żeby udmekac. Łejc wiedzą i chudci, że na niego przyjdzie cias. No i oni przeszle. Oni racile, żeby są łeblec, dzecem mat wsiedcich. Wzunc można było letale, co w rąkach mógł jest. Pierzne me wzole, żeby było sacim przekrec. Nas było 5 dzycy, 3 knypi i 2 dziewciąta. No i nasi starsi. Tej nas wzole na łóz. Miele go wynająty, on był mężczyznie stąpowała. On nas zawiózł na stację kolejową do Stery Piłę. My jachle w stronę Gdyni, a stąd oni nas zawiozle do Jabłonowa. Tam był przejściowy łebus. Tam byle w siatce gbłyże stać ich gospodarstwo, w co ima sowidzałe. Niewiący wieroto byle gbłyże stachty struny. Jo, Turzyńści z Przejaźni był, Złytomi na Lubecce bele i jeź wiele innych. Wimzie złepi na bele. Jedzenie nama tam jaci taci dele. Łejc, brat i jeś sostra musieli tam robić. A bele jeś za mały. Imił le 4 lata, a brat miał 6. A sostra Genowefa miała 9. Starsi sostra miała 16, a brat Brynon 18 lat. Teryle jezieją. Niedawno umarł ten pażna starszy od mnie brat. Co tam so dziejało w tym Jabłonowie? Tam był tyfus. Dzece do 6 lat w sietci umierałe. Memka moja wzięła Ruziańc i zaczęła mówić. Memka gieda, że je miał tyś po swoim odmawiać, bo matka błyskie mnie to zaleci. Ona gieda, jebe chca, żeby wa przeziecym łesta. Żeby meblus wrócele do domu nazad. No ale mamiele do Niemców jechać. Tej przejechały 2 córci, memciene sostre z Przejaźni. Jedna Drywińczka, a druga Klińskie. One przejechały nawet wiedzone, bo mamka miała lestwe słony, wiać mu napisały tym tyfusy. I one przewiozły rozmaite kłampłe te dobre rzeczy, co na to pomygało. Dradza gydele, że to i tak nie pomoże, że dzece i tak umrzą. I po prywce tam wiele dzieci umarło, a my w siatce łestra w dziecym. Tam było wiele rodzin raza znoma. 5 białków przeszło do nas. One so pytały, jakoś to jeziemy, ziejemy. A my byli zdrów, my so śmiele, a ich dzieci były i umarły. A nasz tata kupił te kule dla tych umarłych. I co wasia mamka ima odrzekła? Mama miała fartychy Ruziańc. I mama wajała głę i rzekła dokładno tak. Ci wawita, co to znaczy? To je Ruziańc. A tej wawita, jest wierzący. Na pewno ziejo. Blus na tym Ruziańcy. Je wyprosa matko nesjanszy mi Pana Błega, że moje dziece łestały w dziecym. Jedzonku ja Błegu i wsiedcim, co pomogle mnie mówić, że z tyłu so taci cyt. Memka ima dolmacia. Bo to był po prywdze cyt, żeby przyziele. A tej Niemce zaczęli przebierać, jaką kto rodzyną chce wziąć do se. Jeden nas sowa brył. Oni z nama jachali auto do Niemców na robota. Tyle nasza rodzina była z małyma dziecema, bo te insi były umarły. Zewa tam była zajachuny. To była wieś Runstedt. Ona była blisko miasta Helmstedt, co było mocno później zbombardowane.
Tam było 5 wielkich gospodarzy. Każdy z nas dostał fajny, jednorodzinny budynek. Tak nas rozparcelowali, że w jednym budynku były Polisie, a w jednym Niemcy, na zmiano. Oni zapytali, co my by chcieli. Tata rzekł, że swincio, żeby sobie ci jedzenie zrobić. Oni nam przewiezli jedzenie, właśnie tak jak my chcieli. Siostra szła na służbę do tej pani, do pałacy. Ten Niemc nie był głupi, on w nas widział ledzy, co by im pasowali dobrze. Tata robił wsiące, niewiący na płyly. Ty ten pun przeszedł i rzekł do taty, że on by miał jechać w Kłenia bryczką z tym pano. Dokart to się nazywało. Ty tata so przeląkł, bo ci Niemcy, co mieszkali w innych budynkach, gadali jej, że płych nie może jechać tą bryczką, dokartą. Oni byli falszywi nama. A choć ci ten pun zwolnił Niemca, co jeździł tą bryczką. Ale pun tak rzekł i koniec. Ty on doch musiał przejąć to robotę. Na tyś ją. I tata z nim jeździł. Masa ty mieli bardzo dobrze. I nie wiem, jak to mogło być. Leno Matka Boska to tak mogła zrobić. Mama nasia tak gada do nas. Widzę to, jak to sam może stać. Kto naprawdę wierzy w Boga. A są taci ledze, co nie wierzą. Wiele tacich je. Oni bardzo lacho robią, jak odchodzą od Boga. My już mieli tacie zdarzeni. Myślę rys na Jagłedę. Tata gadał, żeby nic, bo tam merdują pelychów. Ale my gadali, że male tak z przódku będziemy zbierali. I myślę w troje młodszych. My byle chcemy na tę Jagłedę. Jakby co tej łyce kita, tata radził. My dalej nieśle. Tam był taci sztek ziemi, gdzie nie były wsadzone drzewa. To pedług łegnia wiero. Tamle Jagłedy rosły. I tam my zbierali. To szło tak pod górą. Pół kanci my im mieli. Jedną razą pokazało się tacie słońce. I to pierwszy zauważył. Genia gida, ale Francku, to nie jest słońce. Słońce doch jest dredzi stronę z drze. Ona mnie pokazała. A to taci czerwony promienie weszłe, wykropno mocny. Siostra gida, to nie jest coś richtig. To jest jakieś wystrzega. Może Matka Boska nas wystrzegę. Pyta, wycykajmy. Ona zawoła. I my wycykale, jak my męgle. Kanci my stawile. My wycykale całą myślą do dum. My przednekale do dum, my płakale. Jene, nas chyba Matka Boska wystrzegła, żeby idź stąd pryć. Drugiego dnia ojciec przeszedł z roboty i gadał, co mu pun opowiedział. Tam zamordowali pelychów. Tatko mu dolmaczył, że oni byli tak w połowie te pasa. Ty oni mieli ścieżce. Ten pun gadał. Bo ważna dalej oni strzelali i tam zabili bluz temu, że zbierali so Jagłedę. A wa pewno baro tej chce wyjechać stądka do dum. Marys wysłuchali w radiu jednych Niemców, że Amerykanie idą. Jednego dnia oni po prywce jechali. Pierwszy jechał czołg, taci mniejsi, a tej szła te wieldzi. Pół dnia oni jechali, tyle so się trząsło. A tam był derch asfalt. My so derch mydleli w sklepie. Jak Amerykanie byli, tej police między sobą wybrali tatka na swojego siłtysa. Amerykanie gadali, że będą paćci przesyłać przez siłtysa. Niemcy doch nie dali pelychów, ti dredze gwes byli wam zazdrosny. I to jak? Oni nas od swiniów wezywali. Ryso zapalił budynek, gdzie mieszkali police. Kto wie, jak to się stało? Wszyscy police nakale igłę ugasali. Oni nieśli pomoc. Tam jeden z nich mieszkał, to był straszny hitlerowc. Rys przeszła do nas jego białka, jak jego nie było doma. Ona płycechły do mamy gieda, Gertruda. Oni rechtują łobława na pelychów i chcą wszystkich wymordować z ćwierty na dreno. Ona dalej gieda, że my bez 5 czołgów i tyś ful na motorach. Ona płaka, żeby bluz nie rzec, bo inaczej ten jej chłop ją zabije. Mama rozmia dobrze po niemiecku, tata tyś. Mama rzekła, że łyni nikt so nie dowi. Tej ojciec nakazał naszym Brynowy, Janowy Klukowy ze Starogardy, to był później jego szwagier, a tyś Stauchowy Richardowy z Banina,
jechać do amerykańskiego sztabu i powiedzieć wszystko, co ti Niemcy planują. Oni trzej jachle. Tam se ich wypytale, kto to zdradził. Oni rzekli, że jedna Niemka, ale nie powiedzieli, kto, bo to je tajemnica. Oni sadzałowali, że nas tam je jaś 46 rodzin Płelichów. Ta noc przeszła. Masa darch w sklepie młodlele. Nikt nie spał. U czwarty nad rano my zdrzymy. Mamka gida, chyba nas matka błyski uryty. Mój brat 2 lata starszy, derch na sityzy sedził. Miał kropny strach. Wabiła ćwierty. Jedną razą. Jedze wielki ciołk. Tej so zaciął strzelani. Co tam so zajało. Amerykanie wzywali tej fligerę. One prały na tych Niemców. Dzile oni tam zabile, a dzile uciekło. Amerykanie tej postawili waha u nas. Jeden ciołk derch stoił i żołnierze. A kiedy to wszystko się skończyło? My tam byli 5 lat. Jaś so wojna skończyła i jeść dłazi. Ten pun był wysocim oficjerem na emeryturze. On Hitlera nienawidził. On gydał do taty, żeby nie jechać do Polski, bo tam je komuna. Wa jest ta podrysko. On radził, żeby łestać. Ten pun jaś płakał. On chciał koniecznie tato wytrzymać. To jest rzetelna prawda. Ale tata gydał, że on kłechy swoja ojczyzno i chce jechać do domu. My przejechali jaś w maju 1947 roku. Jak ty wezrzał doma? Ty był wszystko płytłokły. To wiero Niemce płytłokle albo rysce. Nas ty nie było, ty my dokładnie nie wiemy. Sąsiedze prześle, styskale nas, dzałowale sozie, my ziejemy. Pomygle nama, dele nama do seni, kłenie ma pomogle robić. Bylwe nama dele, prześle zasadzec, ma so wradzele. Ma so wiedno pomygle. Jaki mógł, takie tyś w jednym wiedno insi ma pomygł.